Bia kä mal kä Nuer Online TV. Kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ mi ji̱ ram mi jadid bi go̱r bi subscribe. Kä bi jɛ go̱r bä ji̱n bä bi jɛ nyuak bä kɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn kɛ nɛy ti ŋuan kɛn go̱r kɛ dee lär dee ka liŋkä. Bi jɛ nyuak kä social media kiɛ gua̱a̱th ci nhɔk thi̱n ɔ dee nyuak kä kɛ. Bi share bi cu tuany kiɛ ji̱n bä bi car bi jɛ mat piny kɛ kui̱ny kɛ duɔ̱ɔ̱r. Kiɛ kɛ lar kɛ duɔ̱ɔ̱r kä comment section kiɛ gua̱a̱th dan la naath ruac thi̱n kɛ gua̱a̱r. Mɛn ban liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ, ti kɔn kɛ lɛr ɛn bi kɔn liŋ ɛn lɛr ɛmɛ, nɛmɛ Africa Cup of Nation. Duɔ̱ɔ̱p ɛn pen kɛ ŋa̱a̱r South Sudan mɛn pen kɛ wä kä Africa Cup of Nation ɛ jɛn bi kɔn lat kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Ɛŋu mi pen ŋa̱a̱r South Sudan kiɛ ɛŋu mi pel kɛ kɛ wä diɛn kä Africa Cup of Nation kɛ gua̱a̱th mi cikɛ wä lo̱c cikɛ wä ŋa̱r thi̱n ɛ jɛn duɔ̱ɔ̱p ɛ dan banɛ guic, tëëkɛ naath ca kuany ti la team kiɛ buɔ̱n mi bi mɛn dan lɛ rɔɔdɛ bi kɛn investigate kiɛ bi kɛn duɔ̱ɔ̱p ɛn pel kɛ naath bi kɛn ɛ go̱r kɛ jɛ. Kä riɛk tëë gua̱a̱th ɛ diɛn ɛ jɛn duɔ̱ɔ̱p ɛ dan ca lat kɛ jɛ. Ɛn lɛr ban liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ ca naath kuany rɛy wec kä South Sudan ti ba run nɛɛni tin ŋa̱a̱r kiɛ tin ŋa̱r kɛ kur ɛ go̱r kɛ thuɔ̱k. Run nɛɛni tin kɔn tin ŋa̱r rɛy kur ɛ kä South Sudan ca lat ɔ ba runkiɛn ba kɛ go̱r ɔ to tuɔɔk ɛ di. Kɛ kui̱c kä mɛn cikɛ ja̱a̱pɛn kɛ wädiɛn kä Africa Cup of Nation gua̱a̱th ɛn wa cup tëë thi̱n. Ɛn gua̱th mi gua̱th dan kun a te competition kä kɛ ŋa̱a̱n dee wä kä Africa Cup of Nation nɔ ca runkiɛn wä jek ɛn ɣöö ŋuan kɛ. Tëëkɛ machine kiɛ technology mi ca use kiɛ mi ca nyuɔ̱th naath ɣöö nɛmɛ la run ku la ka nyothɛ. Ca machine mɔ ca jɛ use, gua̱th kurɛ kä, kɛ ɣöö bɛ pek run raan lar mi kac ni kac kiɛ mi run ku kɛ thuɔ̱k puc. Kɛn naath tin dee ŋa̱r, dee ka naath ti tekɛ birth certificate ni kiɛ card ni kiɛ warɛgak ti nyoth ɣöö ji̱n dap kɛ ji̱ kɛ ruɔ̱ɔ̱ndi kiɛ dap kɛ ji̱ nɛy. Tɔ̱tɔ̱ kɛ ti go̱o̱r kɛ kɛ jɛn machine mɔ lɛr ji̱ run ku ɛ cäŋ kɛn kɛ lar, ca lat nɔnɔ. Ca lat mɛn ci rɔɔdɛ la̱a̱t ɛ corruption kä naath tin la kua̱r kurɛ kä kɛ ɣöö la raan ɛ kuany däman kiɛ watdɛ, cɛ diɛɛr kɛ run kɔn tekɛ jɛ. Cɛ jɛ ŋäc ɛn ɣöö tëëkɛ riɛk mi bä wä ben irun ɛn ɛmɔ ɛ jɛn jak buɔ̱n kurɛ kä mɔ kä pɛn kɛ wädiɛn kä Africa Cup of Nation. Ɛn mi ca latdɛ ɣöö dee team ɛmɔ dee jɛ go̱r ɣöö ba duɔ̱ɔ̱p dan tuɔɔk ŋuan kɛ jɛ ba go̱r kɛ ɣöö dee run ran dee kɛ go̱r kɛ thuɔ̱kdɛ kɛ ɣöö run ci na dee lɛ wä fail. Ca lat ɣöö ni di cop kɛ dhiec rɛy nɛn tin kɔn ti ŋa̱r kä, tin dee ŋa̱r kä Africa Cup of Nation ca kɛ jɛ go̱r runkiɛn ŋuan kɛ kiɛ kui̱ kɛ ca kɔ jɛ kɛ jɛn machine ɛmɔ. Tëëkɛ run di ca lat ɣöö dee guɔ̱ɔ̱r kɛ wä naath kä Africa Cup of Nation. So mi ka̱n, run tɔ̱ ka̱n kä guɔ̱ɔ̱r kiɛ ka̱n kä lat kɛ thuɔ̱k, nyoth jɛ bi team bɛ wä fail kiɛ bi naath bikɛ fail ci kɛn bi wä gua̱th dan dee kɛ wä thi̱n. Ca cu guic ɣöö jɛn duɔ̱ɔ̱p dan pɛn kɛ na kiɛ jɛn duɔ̱ɔ̱p dan pɛn kɛ buɔ̱n South Sudan kiɛ kur, mɛn la duŋ South Sudan dee wä ŋa̱r kä Africa Cup of Nation. Ɛn täämɛ ca buɔ̱n dɔ̱diɛn ca nyɔk kueny kɛ ɣöö bi kɛn investigate kiɛ bi kɛn duɔ̱ɔ̱p dan ɛn pɛn kɛ na bi kɛn ɛ go̱r, ba nɛy tin kɔn tin la ŋa̱a̱r ba runkiɛn ba kɛ ŋa̱c ɣöö bikɛ ni kä dap kɛ raan kɛ ruɔ̱ɔ̱ndi, dee ni tuɔɔk bä dee raan ni wä kä nɛy tin kɔn la ciɛ mani, kɛ ɣöö dee run kɛ derɛ kɛ ɣöö thikɛ thuɔ̱k kɛ ɣöö tëëkɛ run ti ca go̱r ɣöö bi ŋa̱r kä Africa Cup of Nation, nɔmɔ ɛ jɛn ɛn ca lat. Ca lat ɣöö tha̱a̱ŋ nath wäŋkiɛn kɛ wäŋ gan kä kɛn ti kɛn kɛ run ti ŋuan, kä ca lat bä ɣöö tha̱a̱ŋkiɛn kɛ dɔŋ kä ɣöö runkiɛn cikɛ bal. Tɔ̱tɔ̱ kɛ kɛn ɛn kɔn ɛ ca lath lät kɛ ɣöö South Sudan cɛ go̱r ɣöö bɛ riɛk ɛmɔ bɛ jɛ go̱r kiɛ duɔ̱ɔ̱p ɛ diɛn dee jɛ rialikä kɛ jɔmɔ, ci kɛn buɔ̱n ɛmɔ ci kɛn rialikä kɛ ɣöö bi kɛn ŋa̱a̱r ba kɛ nyɔk rɛydiɛn nyɔk guic, raan tëëkɛ rundi go̱r kɛ jɔw ba jɛ guic kɛ duɔ̱ɔ̱p dan ca go̱r kɛ jɛ. Mi ji̱ ram mi jadid kä jɛn channel mɛ bi go̱r ji̱n bi subscribe, kä mi ji̱ ram mi jadid bä kiɛ jɛn ben kɛ nhiam kiɛ jɛn ji̱k du jɛ go̱rɛ ji̱n, bi jɛ nyuak bä nɛy ti kɔ̱kiɛn kä cu jɛ pɛl ɣöö bi subscribe kä jɛn duɔ̱ɔ̱p dan bi thok naath lɛri kɛ kula liŋ kɛ jɛ. Bia kɛ mal, kä ci lɔ tɛth kɛ cia ruac mi cia jɛ liŋ kɛ pɛl piny. Bye bye.